Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle klima sigortası nasıl bağlanır, klima sigortasının elektrik bağlantısını ve montajını, sigorta tercihini beraber görmüş olacağız. Şimdiden iyi seyirler. Arkadaşlar elimde bir tane sigortam var. Ben B25 olarak seçtim. Bir tane kapaklı tekli sigorta kutum var. Şöyle ahşap bir zeminim var. Bu duvarınız olarak. İki tane de kablom var. Bunlar klima gidiş ve geliş kablosu olarak. İlk önce arkadaşlar klima sigorta kutumun vidasını ben şöyle sabitliyorum. Tabii siz duvarınıza matkap yardımıyla yapabilirsiniz. İlk önce duvarıma belli bir mesafeye, uygun bir mesafeye sigorta kutumun kapağını, alt kapağını yerleştirdim. Şimdi elimde iki tane kablom var. Kablonun bir tanesini ben bu tarafa koymak istiyorum. Şöyle. Bu benim klimama giden, bu kabloyu genelde montaja gelen klima şirketi, hangi firmadan klimanızı sipariş ettiyseniz bu kabloyu size bırakacaktır. Bu kablo dış üniteyi de besler ve size kadar ulaşır. Bu klimama giden kablo. Şöyle de ben bunu şöyle koyuyorum. Bu benim klimama giden kablom. Bu da boğatınızdan veya sigorta kutunuzdan gelen elektrik kablosu. Şimdi arkadaşlar ilk önce iki kablomu da belli bir mesafede şöyle kesiyorum. Bu kabloyu arkadaşlar minimum 3-2,5 olarak kullanın. Tabii klimanızın voltajına ve watt değerine, güç değerine göre de aldığınız firmadan ne tür bir kablo kullanmanız gerektiğini, kaç ebatında, kaç çapında bir kablo kullanmanız gerektiğini de öğrenebilirsiniz. Burası benim giriş hattım olacağı için arkadaşlar girişimi bu tarafa veriyorum. Giriş her zaman üstten olmak zorundadır. Daha doğrusu bu şekilde olmalıdır. Kablo uçlarımı açıyorum ben. Kablo uçlarımı açtım. Ve burada sadece faz ucumu giriş ucuma monte ediyorum. Daha sonra bu geliş fazımda arkadaşlar, bu sigorta kutumdan veya bu hatımdan geliş fazım, bu da klima firmasının, klima şirketinin bana bıraktığı gidiş faz ucu. Bu benim klimama gidecek. Gidiş fazımı da şu şekilde bağlantısını yaptım. Daha sonra bunun da toprak ve nötr uçlarını açtım. Şu şekilde arkadaşlar, bunu yanda isterseniz bu şekilde birleştirebilirsiniz. Bantlayabilirsiniz. İsterseniz bir klemens yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Ben burada bir tane şey kullanacağım, klemens.
elektrik ucumun giriyorum. Ve daha sonra da karşılığını giriyorum. Klima aldığınız firma arkadaşlar size şu kablonuzu bırakacaktır. Gerekli kurulumu yapacaktır ama elektrik hattını sizin çekmenizi isteyecektir. Burada biz elektrik hattımızı çekiyoruz ve tedbir amaçlı da bir tane sigorta koyuyoruz ki ileride yaşanacak herhangi bir arıza durumunda veya klimanızı kapatmak istediğinizde ana sigortadan bağımsız olarak burada yardımcı bir sigorta, ara sigorta bulunduruyoruz. Tabii siz bunu illaki evinizde klimanızın yanına koymanıza gerek yok. Şu işlemi sigorta kutunuza da, panonuza da yapabilirsiniz. Oradan hat çekip bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şöyle biraz yana alıyorum ben bunu. Kapağımı da kapatıyorum. Şöyle. Burada iki tane çentik var. Buraları da pense yardımıyla kırarsanız kablonuz tam bir şekilde oturacaktır. Şu anda arkadaşlar klimamızın bu geliş elektriğim, bu da dönüş elektriğim, elektrik bağlantısını gerçekleştirdik. Geliş elektriğinizi isterseniz böyle bir boğattan alabilirsiniz. Faz nötr aynı olacak şekilde. Klemensiyel. Bu video hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sayfamı takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım.